Studio Melyna. Dziś dla Państwa zieleń rozbuchana. W tym roku taka rozbuchana zieleń pod nogami się aksamitnie ściele, aż dziwne, jak się bosą stopą na nią wlezie. Rozbuchana taka zieleń. Wyrzucone w kąt śmierdzące buciory i skarpetki wydzielające, szokujące fetory, nogi niezwyczajne przyrody, zdziwione, jakby mówiły: chłonę cię, chlorofilu, chłonę. Ptaki, korzystając z ciszy niezwykłej w mieście, bobrują na balkonie przy zapomnianym dawno cieście, unosząc je w łopocie skrzydeł do gniazd, gdzie głodne dzioby śnią o locie wśród gwiazd. W tym roku taka rozbuchana zieleń, pan Janek pod nogami leniwie nam się ściele, aż dziwne, jak się bosą stopą na niego wlezie. Rozbuchana skrywa go zieleń. Wyrzucone w kąt podwórka puste butelki, jeszcze syczą w nich cicho piwka bąbelki. Sąsiedzi się bawią w butelkę, na golasa śmiesznie, cicho dziś w mieście i jakoś tak grzesznie. Coś tam ćwierka i miauczy, ktoś u sąsiadów kwęczy, żaden hałas zbolałego ucha dziś nie dręczy. Podejrzany, bo zwykle hałas mamy tu nieziemski, jakby przez pokój pociąg jechał podmiejski. W tym roku taka rozbuchana zieleń, w psie gówno wlazłem, tak, psów u nas wiele. Trudno być w tych warunkach w romantycznym nastroju, miast po trawce brodzić, ląduje człowiek w gnoju. I tak to bywa w naszym kochanym kraju, jakże chciałoby się w nim mieszkać, tak jak w raju. W marzeniach już się czasem po niebie szybuje, a na co dzień już wiemy, gdzie człowiek ląduje.